Bwansu bw'omuguzi. Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Mbiyamano sana mwanchi muligelia wikitaseni Ndizi TV nogasemera kwanenga kwabeire gokoboka buyane mambingi nende tokomera na asomorobeli wensakia. Good morning boka soime omorobeli wensakia bona mambia sanga na into mwanchi muligelia tomanye na kikwabo kirenga kikwero beire gochaka litko liago kegima ene kyanga ngotrole babere batatu baba goso somorobeli wensakia bona mambia nabo igonko baganiliole litko ligia. So asensemeri mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Sanga boigo ekerengeri kiago wetrasi namba yesimi 0792192834. Mashabiki itonsi korwa sense ya Kenya chi county emerongene na isano na ibereso asomorobeli bwensa kiabona mambia elinde tosanga asobwa motoko manye na ariagende tegokorekana anene korwa chinga kitobete togotigana abo litko ligoro nyangwa bete gokonyora mangana maya litko ligoro margoba na batokugoya manya mambia ya bono iga totalikuwa mashabiki itonsi korwa chinse chiri chia Michael bakora gwa no munyakirogo director Kennedy Gisemba ngakibweirirabo korwa sensemeri ya Banama Kingdom ndobwa tenga nere Jeria Kerubo. By the way Dolphin Moranga igwachite ngakiole korwa sensemeri igosanga na intwe na inotoba manye asense ya Kenya anene korwa asorgongorwa busi ngaitwa beire to wikira metengo manchi muri na manga bere kago kolekana sekekekere bosio ntobe to gukumanya ase oboime kono manchi muri nigo to kwira libageriga lia bene gukwaligania ase emambi ya bono chaka litkuliago na intwe elinde obe gukoigora obongo bwago tobe toko gosemia amange toko libaga lia bene ligo kwana na intwe yemo ase eyemo litere Kerubo Frida nolio kwa nekebuna chibicha neliogiria gwikira sole ase nchire ya bene nerenya nchama Abigail kikoigura mariogia ya abeire gagosoa asembe omanyanga omoroberio wensakia obeire gogo chaka boka soa image omoroberio wensakia troyo motra babere tobe tokoba riboa elimo ase emambi ya bono nimata mashabiki icho kurwa ase chinse chiangumbu chinga kichiabone chinga kichamarogoba ase enseri America mwabeire moko simogendra ko buatia edibate bose umjadala egachi yomorai oyo kabeire murai wense Donald Trump na boygo oyo kabeire omokonyo murai wense Kamala Harris ningana mwende tukubwatia sobwagale askolende mense itu ya Kenya tukubane bene ase umuroberio wensa keigambo no bogokia na inweso aso umuroberio wensa ketobe tukubamanyia ayabeire gako enekigwa ime na isiko ijorogongo rwa gusiri tuko liane tuko lietichi gatatu nigo botambe tukubato kumulikira amangana arengete chisemi ase mambia bono turabe tugusanga no mworokia kurwa ase University area Kisi Julius Miyogo oyora kumanyira uzotumulikira anemono amangana arengete obosera bwabana ase chiskuru bose oborendi bwabana ase chiskuru nchiraketera tokwanekia abana ase chiskuru nemono chiria choboraro nko babale ase enchira ere endonge naboigo Entukolero litukolieti chigatatu buna botambe nitikotote banga Women Crush Wednesday as tukuba chengera abasubati anemono bali babero ikirania ebirenga ase obogima ase umonchu muri TV kabena inchuko chakero mu chakano goika omwari konde buna botambe tarwa tuko chako muroberi wensakia nigo toko batoko esemye nabo kwa agosemere wetera ase ringana ya Nyasaye ekibungo kilituko unage koletwa sule numurubyo wensakia
ogosoma kware nigo korwa ase rirube ria Petro gose gitabu gia Petro egetang'ani atosoma kebungo gia 3 ogosoma kwaye no gwa 12 tebang'ana kia maiso nigo aligereretie abanyene oboronge na amataye niga koigwa ogosaba kwabo korende obosiwo monene nigo bore igoro ase abagokora amabe ekyo nekebungo kelituko na kiaretirwa sore n'umurubirio w'ensakia mwanchumururia Undizi TV engana boseringana lya Nyasaye botoseminga akurikuringana limwamu gatebanga chandika asengencho yoboronge ebukabete banga niga maiso monene nigo aligeretie abanyene oboronge nabo igo amataye niga kuigwa gusaba kwabo kurende obusubo monene nigo bori igoro ase abakora amabe igo mwanchumururia Undizi TV ingana lya Nyasaye begotoa bosemeringa kiturabe tokoba abale n'oboronge nigo Nyasaye arabe gagotoigwa kugusaba Nyasaye niga kuigwa kolgeti okora kende gionsi Nyasaye niga kurwanira inyoranga mbere bagutumika cinchira kitari cindonge asukulire nibo mbere bagutumika cinchira kitari cindonge ase okobanga no kwegenderia sobugima kurende manyanga okogendera kukwabungu yote kwaba ekwigikitame okoba ase gekakere egeke aseiko entwe buna abegeno abege Kristo mwabere mogosemigwa anemono ase okora ayara maronge asengencho ekerokora amangana atali amaronge nigo egesuro kiaye kere ekebe bwakire bya Frida Bwakire bya Jaba ne mambie dengi ya Nyasabe otwigorera kabisa akimambia ere ere bya kegima ndo chenga Nyasaye twanjire parali tukeliga erebu yake gima naende obere gahoturwanira kabisa akinkuboke mambia bono nabaginkora bwati ekeminano adengo moroberi wensakia goikobo monto chitoro kura bekense mo Frida kabisa kugendera sobogi mobo goikobo monto ogwetuma kigima one day tinga nara chinsa ibere ewana the value of 2 hours asikolende Frida cyangwa tebinga nabingo bwate kimena negati iyo kabero murai bwense Donald Trump na Kamala Harris arangamba bakominyoka ni ebirundo kegima ndocenga ni ntunda erabe ntunda akabetoro cyonga musubati maiga ya Bill Clinton ebono ino musubati ukabero gochikwamerera Kamala Harris kabisa nabasubati muri no gosemerera ndi abasubati by the way America nere a superpower kabisa mutiko twaro musubati umurai bwense ikera undi go ikatoete umurero maita basubati twabere tugutigara maiga sige kegetambe andi nabwo atoko bwina ari koenda bakenseria mwakere kura yane bene but ningendete ko mobilize abagusi bari bare chinse kiri cha Michael bane kinga ngumwakira balikura ere buya kigimando chinga litwale tomogeni nkwa bwatekerenga nagyo kwambuka mungu osigwake kurerane ekura ko tigwaka kabisa ekura mbwene tegende ngake sirikomenya ekurage ngake manya koirana gakonyora ububui wona nanganyira tima etinga ndobe tukobori abamenyi benseria ya America busaba Kenya barasenseria America Kennedy gisawate binga chinga kicho yuko bwata chikora chieri baile somboto binga yuko chinga kicho bwata chikora chieri tiango batumanyingo tumanyenga nchera kieto bwerete kubwate abatumanyingo se ndo akechikura online by the way kama the squeeze bintu bya very digital kinkolende chinga kifrido cha kere no cha kere passport o green card ndo chinga chikura cha kanyara chieri jamu eri arenga service cha immigration nchi ya rusqueeze bintu chap kine bisero igeregeka amanyanga ni maitengo kanye te green card nota Oktoba chikura cha kanyara chikura ogana majibo motie madam esto ba igona atatebeti nto tegemea chi green card chinchira nchiro rora be ko kwenda ngumbo kwebire igo chinjire chira chinde tembu atiga ndore guseni ngeti umuliro ntutu akugana iria maya se engencho ebirenga byonse obwate abuta na beta nyaleka no agechikuru mwaka oyo lakini kolende myaka ene tiri ale Frida myaka ene nemeke
Ama in the next for miaka ene tata tirimeke. No. Hine miaka mingi. Frida kwanya kumanya the value of 1 minute ose kabisa. Dirio mogaka achire gwesibye. Otigire simya ega. The value of 1 minute. Unene women Christians. Almost what you chake ile WhatsApp or Facebook. Kabisa. La ndakwenda direct. Oikanyore gintu kiria Straight to the point. Straight. Instincts just chiko moragochi. No wao. Agora kaka mochecheto. Kabisa. Kaka mubuata. O chaka gotuka. Chakere M-Pesa, Safaricom, KPLC, Airtel. Kini kurenderero rero ndo chabantu babikire emetego kirasa emetegeria gashagwa ebikire kirasa no maitenga esiminero rero yote makonya kubiki password yo waka kabisa Ose yarera by the way igori ro ondo bwensi gotema kuigore simi mate igoro nkumo riari ko kwali konya weti singa kunya gweti singa riro musachi karanstega hikaranstega ro igoro akarete nganera buye ko browse gari omondo naro tenini kurmaga yaye kunya gweta iga okoye bichiko osenga tano bichiko yokaranga chinyi ni okoye osenga tano Frida gopimete ngaye ganda to kolende nimetenga abasacha bange mbabwe okay bali batali abegeno abanga konyaranga lero babeke chi password ngiye kunyalika Frida mwaki kunyalika na munyoma ine lakini nyombe na ndo begete password WhatsApp password aish okunganya kuri nyombe mapema na kintari kumanye password yako we onate na tubegetia who said so ni begete batiese na yemaite kerna etereke na password yaro kumanywere Frida kimatinga abaswati nunga kimocha muhaba bayanga na konyoranga umusacha maite password yomungina mpaka yebengi lakini umungina tamanye mungina tako umusacha oina wena tachungu so ndebingi ndali kumanyire password inki asiki bake pini kuikana ni kwanza naenda ndara ya test kola ndebinga abasacha mbali ngaba sobato maite password chao ya M-Pesa OCP of course na bake okonyaranga maybe kentongera romo spati yakolta sesimi yo musacha maybe mostly gento kego changia tateba nyo muspati kabwate e password yesimi yo musacha akaenda gari call logs kira litu akanya ko check ngakinyangalesi onyo gwakire simiga tamaiti nyangalesi gosene ko waka gosene manageresi yaye akaenda akarusie na mbeli akachiaga akira nyangalesi akamurama ono bukangu bugasoera ono musacha karalika lya mangana mange igotingo cyo kugamba na basubati tiganchenje password au no bukangu bugochiburira bure na da wande ngomuntu no muntu wande inga omuntu no muntu no chyo akwe password na chia ko igorere sim no chyo mubwati 1 minute is very important no chyo no chyo mubwati ngarero ngwa make sure so irege itakie gasi ani margo bocho moye mutu ni mutu maete tiam ko tebyo bisinga singi ngino de ngumuntu no muntu tukunyara kulinda muntu kabisa muntu tali emboli ora siekere nengo ane emboli ngikere yabutore ngori yaye Frida no maete ngaba abasambaro bago tema go chiesa bosene na mongo yabanchi babo konyora ngo musacha bwati chi WhatsApp bere one WhatsApp ne reta bwati ba tiri text muntu kwanyoranga ndiago cha ukumira o delete WhatsApp ya motigere ne yende dono muntu go delete chime ngyo kokorerege kore wa Frida kera akorega okorere simi yawo tebinga bona korandire ngendo getase WhatsApp get bono ayo nama dinga inko minyokore yatali yende byo kukurarigere ora so kulili okay yo cha kongena ne simi no muntu mye Frida umuntu no muntu umusaja na bakwa mabutigire simi ritukolike kabisa kina watsimi ber
But lakini nkyo monda, which means omusachi oyo nawo bwete omusubati oyo in the first place. Tata etialdo uzi omusubati oyo. Nakyo konyora nga agokorera ebintu ebibyaye bobisi. Ngo ngonyora nga of course ngochara delete chimese lakini matuko yo mo ibisiku izyo maite naira nanse magega akeiga. Tago cha kuiba matukonzi litukontrola liboku mukiera bobe nyakana litego kuiba botuko ochebora arabwaki kwa mubwata maiso marala asatanya ari ko erusi sikolende mwanchu muri nigo togosege to bwiginwa singenjo maito mutatwali to bwiginwa nkeye tego chiotenena konyoranga wetera maita konyora umuntu no bwata abana bali school no bwata ga chips kandi gwakanire rent konyora ga chips kandi nkare nando kariko uko minetuki kwa konyora nga bwete 70 byon spino na abana bachakire ko seri ku school ko bwate kananga nigo otari kunyara go balance asige nigo to gosige to bege no mambia bona basacha batategelete mambia bona abo igo abasubati mpali bakari kugure sukari Nyo musachi tarikolete sukari nyomba musubati go konyoro yo kugurira bitanayo Paira da ndo turwa mas ndo go turwa rogoto mondo go turwa goto aze igaba subati enyome iya ino tenena nero ikana sanse mobe muko ligichinjira cyo konyore nibo tali moja ko ligichinjira chiagati mukato ebi wanse ebikogora asikolende linde wetanga fira marwire na manga chirero kabisa mpox Pina mogo twale bitona merongo marwire bobe ala ki mpox ngayaru era job nkwambukiri boli asenjira enjireyo eyo by the way bede chiga kichiri chiakara abantu by the mba oboete oboroiro oboigo bonene momoromi no moneno tokuruga momoromi no monene kote family momoromi no monene na oboire sana wana lakini siku hizi by the way siku hizi abantu mba oboete boriro abaswadi oboete borito kubwa Mbuyata anyora onjomba obweka ino njomba junior kagicha aitange nsemeyo kolete Frida yabantu amanyenga mbora eruchinguru mboro igomba bwenete bakwerenda Frida maitege ndongo teberanga ogo okwirenda nokuya twabeto koranga bayiboli bande bagotiga abana bale chintakana weterase umwanjo yo mogwezo gosoka isiko ochiokora ayagakora awikanga bo obagakwe moti Frida kwanya koreke moni kianyura mabere kia mene tege kire okumete ke moni ngere ngiyeko gere ke moni ke kianywa mabere by the way ngikiagera kianywa Eida toke tinda yara ke igote wamanya gukibekira mabere gari nga kerende probably go ikagenyo ati Frida kwanyoranga muntu bwa motiri kabisa obaga go cha sinke lyo leto broid and bona singinjo ochopi mwana ndate go kwana ekiagera ateme ukwanire tebi umuntu nora kanta yinga keke akoba otigo mungi no nyarika nalibona sirigo cha basoka ndabona ngitora akore tande tomene chikonini echo kwaba kunyoranga noina abangi mbali kumanya chinga kichawango by the way ngana ikwiranga nonyanga abayiboli bali bagosira batiga bana chintakana chendo chinga free bintu binde talingo ko bikora asingencho yomwancho asingencho bintu binde teto bikore asingencho yabana asingencho kulinda abana igabantu mbabwenete babakwirenda asingencho yabana umatobe nebangu musubati ogosinyire anja abana Frida anja abana bari batingo kora kinde nyatomanye thesauri abana unabokora kinde tingo legento kiragera abana bane batwara ubugimo bw'urububi esingenjo abana barwe bari innocent they don't know anything asego kulendo mwanchu mwaneze tina ukanda usangana into ya semambi jamono wetera sumtandaito Facebook and TV News Digital YouTube and TV News nabo igwa wetera asumtandaito www.ndizitv.net namba ita SMS na rie 0792192834 pine location yago
aganelia abairi baga basani ba goli tuko ligi ya manyango ngakibabugete emambi yabo naiga andi sange kerengeri kiago ogweterengana twabere tugukwa nabo no mambia nerebuya omusacha obisa e password korwase omusubati oya anali solto kubolia emambia yabonaiga obwasi okumbubwenete gotoka ase chinga ngekogeranga umwancho yomo otwara obobise aina rutogenda takumurikera emambia yabonaiga umwancho muliria astoganitie ekerengeri kiago ase kurende mambia yabona turatugo chaka amangana amajyagwe asengana yogoichania nigo umusacha oyomo abete gago sirewe mabwaye asensemeria ya magena maiga yogo saganwa n'abantu barenge ebibago batagwate ebirenga ebiya asekurende abamenyi bensemo eyo babete bakumubwata ogati yabantu bali barenge muntu oyomo ogati abali barenge babete bakomusagana na komu itagwekira ase okukwaya sabande babete bakominjoli engana yabete kwirira abamenyi bensemo eyokorobekana kubwatekananga no kuburwa kuburindi ase ensemo eyoroboto babete kwaleniwa na Frida K Rubo Abauncherelia korwa sensemo ya magena nigo bagikirie ebikorwa byobosalia ebigendete kwene kigwa asensemeyo aya magagayo moncherelia gosagano na goitago ikagosiria obugima bwaye Litukolie goro challenge sambiri ya Maragoba umwana biashara Geoffrey agasieke biashara bya mpesa ari guchinyomba mwaye abanyore tamanyangiria ari gusena no bakamufamia nao bamuage tukumwako kobe bono goikerega ntoranyora ijibu kurwa serikali atotebingana ki ama ene batobekere security gose batotigene gisese chulo sana chituli Nonya naboni gabana bodaboda baeneki okuburo kuburendi ase gati yabo bagutumikwa gukora obusalia nigo bagania ekomiti yechiro kubunwa nabo igabanya nyimbo begetasene iki amagena kunganyigwa nona muraba ito wa bodaboda bangere gutumikugobe chisa cyabo tukokaronto twachirenga aso korubwa ari buno magana yati atwa rubwa ekomiti baganje nonde ekomiti amangana yatawo inataka komiti amangana kwasira bunu asaba chairman gwetiro amangana yabaskari mozo amangana police station ate njugu omo MCA wensemeyo Beatrice Kerubo nigo aenekebuna nigo ebikoro bunebyo byabere bikomentkana amakiaya igoro nari nginya gitaria kororo musubati gitomenyete magenaga owakwebeti akabutorwe bicara ebeti ende yakabere kero yare gocho motwe igaminete chipisi chinyire gocho maega ekana cha chipisi yani na ikara era imaikina kusaba siku oyo ndaga bona tigamborie abasari abaparengo osembarengo Bwana DCC Bogonga Police Station tebu magena Police Station tebu atiesi ekali yabaskari nagiye kora baskari aba batumye probox ono baskari batumye na baskari na wananchi this is kindly doena an official car for this magena Police Station abego patrol abantu bakora bamanyanga na baskari Chinga kechiobo igonigo abulyo boteneneri bwechiro kubunwa nobochori gokorekana boya elikonyora abarai abaya na igure mnabana inchi bari baete komiti ero baba chorete baba rusirio omo chief officer bwechichiro na omo director bwechichiro abana inchi bagotebanga yare ko ba Friday mochore komiti nya yechiro ya magena bari baiba asensemo yobulendi nigo bagania okubwaterana elinda kwenekia obokoreri obuya issue ya security wananchi ni ushirikiano baina ya maaskari na wananchi. So mimi unajua nikiwa Kenyenya sijajua nani anaishi mahali kama hapo nyuma, lakini kwa sisi wananchi ambao tuko karibu tunajua, na tunajua mbaya ni nani na mzuri ni nani. So mimi nataka jameni tutengeneze mpangilio kuanzia saa hii.
vile DCC atasema. Tuone vile tutatengeneza komiti ya security ya hii area yetu yote kuanzia huko mpaka huko chini. Frida Kerubo, Ndizi TV. Vya kegima mwanchi murigereria ebikorwa byogoichania kegima korwa sensemeri ya magina kerokoranga abonchiria babiri bagwesoke linde kwerigeria enimbo yabo nyaranga ebibago na biro byabere bikoimuka byabasagana mpaka gusiria ubugima bwaye bone bikorwa byogoichana bakwaneke ngatari ritangani we musubati naronero bakaga no yogendete kwenyorero bogwenia si enyagitari ngone gitambukiro kibwenete kurigereria gwasobe anene korwa asaba nyimbo bigitaseni kia magena ntoro kwe murungani korwa asaba menye bensemeyo bakwaneke nga omosi bensemeyo nganigo akora chiwodi bere iyo komongera abanyanyimbo bonsimba bwatino nigali barabe bagwikirana asege korobune kikyabere gekoba igonga no kubolie serikali ebege kurigereria ngane yasoweme ebege kwaneke nga asibitaseni byabanyanyimbo birasensemeli ngoena nabali kigali kishirabe tumekwa elinde kwenekia obulendi ya sensemeli nitani go tutumengora gucia asinka yo munchiriria uyobetega usiria ubugima bwaye asinchira etali endonge kigima ekero monta abere gakwerigeria na boigo abere gakwegenderia sobugimu muntu kanyoranga nigamugatirete abiga kumura eniberia ningana to kugikeria emambi yabona nabo yebikoro bune byo gusani ko tokobugikeria na kubolinga obutukimbo bwene to bakorwa bene ende kwene kinga abali na mama chonkwirru bale igitambokero kerichiko nabo igo kuri namenye na barombere tigetambokero arojenga kirimo minjeri chika soko saga no montoria endo chinga tebwenda tinga abantu abakwira lichiko aso amakoka bone matingo borongo kina bole ngoti ngokira bole kina mubona te baba kwire bitambokero bwendrete azene mono akubwatikana nerichiko asikolende tugusabanga ne bwendrete bone gitawo keri kyobole ndikebegego esoki bene na kwana kinga ngotingi bare obolendi ase enseme yo ya magana singencho ningo na gweta amenyi benseme batabanga egetere kore getangania abantu abange basiria magimabo asenjira engabune yo agento ndi babiri bakumurikira gali committee yechiro tumetinga ye committee yechire kurwera gali ekegera batebiringa ebege kubunwa bachake na ndobo choli byasiba buri oboteneneli bw'ikiciro gosibali batenete kora serikali ya county ya Kisii bakurubiria na ndi bachake gukora obocholi buya kolende inengana totanyale koye kwanera subu ikera no mambya bono asingi mituntura manyanga ningie committee yechiro abere yakora babona tababa gotorera kigi matumanyenga ninkieke committee yechiro yakore baganitie bege kubuno maybe agento tratebe asensemeri oboteneneli bw'ikireri ya magena asenerero sector neroro imbweneta kumurikira mangana y'obulendi maybe korwa se committee yechiro ase sector y'obulendi terabake gwikirana abasige gwikirana obokoreri bwabo nakyo konyoranga sambiri nakyo mundago sagano sambiri by the ni mapema sana aso munchiri ogokora obonchiri bwa yariko bagutisa 5 saa 6 na utware gotebanga yaya chinga kibuni china bo munchiri bwenere to usikire duka yaye ochire mwaye lakini sambiri it is too early all right kero kurigereria omubunge obumachoge burabu no fason barongo nigabete kagwesoke bene na boigo kugikeria ebikoro byo kuburwa kubulendi sechinsemo chiri chamagena asabete ko irali bagali ya bene gotuma engora yaye ochia ase omoncheria oliobete kagusiria obugima bwaye kulende nigabete gakuburia ebitago by'obulendi koene kyanga gokora biri obutuki na boigo kubika byara abasagani ababeire bago enekia ebikoro binebyo ase chinsemo chire igoro ntwanyorete report kurwe ese constituency nga umurayo mokor ku Geoffrey Mageri oro munyabiasara ime ya magena nanyarete ko bagago itwa ase ekisage korrekana kitamanyekana tinganga kikyarenge ekorrekana obo salibwa wa buchire mono inyoranga ime ya mogonga muchandonga bunoyo no ba reported bwangoiga wono yaikire magena amona gisabakwa amakweli aba machoga bange abeire akororekana
na sechinga kiechi serikali gwetera abasikari ba sub county yaito ya Kenyenya mbararo kana bakonyara go decodinga a problem nereri ekogera abantu bagoitwe namna buneye as a constituency na hande mbasorore ndo bwate information igoro bosalibonga bunobo tafadhali information yegende ase abasikari ababa na DCI we sub county yaito inde tororenga how long ego chikoira barabwo konyara go solve amanganaya tiga mo county commissioner Kisii county amo no mo deputy county commissioner Kenyenya amo na DCI baingiliera manganaya to manyengo bosaliobo banto kibako bokora abantu aba bakora bababwatu mwango na kurutuime elinde justice etoke ase chi family chi abantu aba bange bakure ase circumstances chitaliko komanyekana. Mwanchu murelia undizi TV inu mubunge webungeria ya bumachoge birokonera anemono igoro iye yogoto isaneka kwa inchiro bulende kwenda takwaneki kwa asenseme yo aberega asabera kubolia ebitago byobolendi kubokerera anemono asokwenekinga obolendi nkweneki ubole ase ensemo eyo gitambo kirekia keretoroche nonyeno mubunge korwa soro gongorwo aberika gwesoke bene na boigo ko inenelia mabuli kubwatikana ningane yes kulinde serikali ya county ya Kisii egwene egendete kuboligwa ene kinga ase orogongorolirwa magena ngo bikabali merobili mikirano iyo gutingia obolindi na boiga sensemeli ebitago byobolindi nigo obotukibwa bere bokoganirwa gokorekana linde kwene kyanga bali babere bagokora ibikoro ebunebyo ngo bekwa bali byara sekulento tigata mangana alengeto bosalia ni gabanya nyimbo kurwa sege station keria gekeroka babete bagochakia botukibene nkubatekananga nege koro asumusa oyomo aserieta Dennis Mukaya oyo manyirenga steni abete gago toka gasireti wima bwaye ase chinchera chubututukana kolengana n'abanyakenyoro nigo abete gago siria nabo igumobero yogotoka asensemo eria yekenyorokia itongo sengera imeye woda yarigo morobo turabeto rukwalinwa no musa kito mangana majia kurwa ase county ya Nyamira Polycarp Okara nigo yabe mambia etalengia kurwaso jinsemeji gachitongo sengera kubatikanamo na makwili botutukanu ayonyara kabagago cha musiabano ase omusawo yomo bimyaka yegatwase lieta Dennis Mukaya oyo buyomanyekante buna steni kunyolekana gasiriti bugima bwaya sichinjira chire chubotutukanu na manyoka guchango ikoro no nanyora omwalimu olengi kwende school nero manyora ka lensabu nanyora omwalimu ina aro konti umuntu nagorange nero yarogende school natigaro bono muntu yonsinya tinchi tikumumanya lakini akurigereri naja akurigia abantu lende kubagira gisemi bacha na bante bonte binga akuru Dennis Mukaya agatangana bona riri nakire nanyori mna stage yore umwana oyo manyete no umwana ugakodire gasingio kagingeire birongaria nero gatobekere kibetiri nero rengo tobekera bironge kariki arwete bosongo nero rengo tobekera kibetiri no umwana orenge bwengenje sada tabwati mangana tabwati chabarende bono gakiete goteba ase kenyoru twanyorira sarembe sada kolengana mo nabanyekenyora abaiga kurasinseme chigani go musayo iga agendere ko bakaboyo bwo konya ase chiamate una bakwerera twamnya kanandi gaki umwana uine ntakana tabwati ngina tabwati na isaga gaki ebikone gaki twakure gaki namburi otwarengenere sabato nkikiamuri ngaine kene ni gakwete nabona mbuka gocha mbuga naikira nanyorira abantu amaine ko barabage tinga mine titanga ni gona haro sana hara isaransi kiagere sabato nyara twaragambire nere kogenda twarenge tuchikorori anti yani rwaritere boso kamatebi aya ntage tori kichibesa togenda tuchikomora na litokero tudu babere mbwango tokogenda ni garo muntu mukongwa asegasi garo twamwire chigasi tugotoko gokanga no muntu mukongwa asegasi twasiririe omuntu bwechinguru ase kenyoreke gaki nikonyagusira litukore igoro barenga ase emirimo na botambe kurinde ni gatoka rero mambe gakwete asanda kigento kagere koba kubwatanirwamo no borebi ubu andake gotebekana wirirete kulichanirwa na gwaka inse asabono baganire butukibwa bwango kwenekigwa eli kumanyangi kirete bene
ogukwa kwa Nyagusira. Ntokumanya steni kose na marwanywete kose na kikiare baminto gaki tokonye twachandikire no murorenge bwegasi eke okonogo kumi kyari gofuateri gubuya kero rusteni na marwanywete steni ngayanywete amaru ko mumuro mwabana ntebeti nakina amutigire ngumbwa mumuro yo mwaba nanchite gocha mwane morogoba igache tenka mubori nakini mugusu mbona mukorwe gasi na ale ne kwerende asoetia makoko muguka ale ne sin kumubori steni go mwacha nere ngaya steni na mutiga ngumbu tigangenda ngondore gose okorire kyochira igoko moranje tokonye na kulengana muno mugambi bw'ekinseme kya Sirita Joseph Mokua nigo ayanekire Gusira kwa Nyagusira asatebire ngo mubero Nyagusira nigo rusiri rwa kinseme kyo na kwiri gwika senkendu ya gucha imiyomo cyolyo keroka chingaki obotuki bwachakiriwe so kero na confirm na kero Moses Keroka police station au cha negali auto mabasikali bae bamu Rusia sesin bamu Keroka gucha lindi livo tukibagendera como manyanga ningi kiagera to Gusira kwa yoka muitano monena Ginko ripoti regetaseni kyo wanchite kya Ndizi TV kuroiga ase kaunti Nyamira inchegongoro kwa Polycarp Okara Egekorwa kyogo ichania kegima ekere kenyoro kegusiria omusae buno yobero bwingencho ase kenyore kyo akundenga ntole no gosemeria nga abanyanyimbo mbagendete gokora obotuki erinde babe bakumanya ninge kererete omusao yo gusiria ogima bwaye engana yego ichani kegima ekero konyoranga omusae buno yo bwingencho kwaterenga numurobere ko bakonya so kubarose usene chipeti nabaginko igwa abo igo babere gago tigara maega bono matenga nebune nigo babere gotiga enkeyo kebwate ogo ichana okonene kegima kubwate kananga nigo bono abari na mabole bono yoto sabe serikali be korobotuki bwabwango lende kumanyanga ninkirete koruneke koba tambukero keboneta kurigererwa asobo ime andekero mwararire ebikora bunebyo bigokorekana ase kenyoro nere byanga mwakoroboti mapema metra bararole chidalini ekera abantu bakorera nga gusumuntu akonyako kosererio umuntu ngaya guikanche ngoite ikine gitambukero bagwanete kuimukia bane kenga ngwa kabale orobote asibita seni bya banyanyimbo erinde kwene kyanga obotukingo chaka buri kendabo akonde katoganete kumurikira aliagende gukorekana sorongoro gusi kubatikana noko chakwe bikora byo kwerusia obomoyo imensi ya Kenya nigo ababwatani aime county ya Kisii abete bagokora omoyiga bwo kwena na obosemia bwabosa erinde kwene kyabna ngotanga bale ebikorwa bunebyo yankubwatikana na marwere yobongo ayua kwirira okunacha eki na yokwerusia obomoyo okwana babwatani korwa sensemeria Oasis specialist nigo abantu babuli gusanga amakongo ali bagwetera lika bakwerusia obomoyo. Our take home note today is we are going out there to abantu to create awareness to kwa negoro ya marwire yobongo ogoro ya depression na nene moto tebya abantu naki tibasa gwikirenga kibagweita aso musangerekano bwo kwenania amaigilio ensingima igoro yogo kyani ebikorobyo kwerusia magima meye county ya Kisii ababwatani ao nigo bachamo na kwenania obosemia uchesa bamenyi bensemejwe. Harriet Wamboi, I'm a psychologist. I work for Oasis Specialist Hospital. Today is World International Day to create awareness on suicide prevention. So we had an activity here at Oasis Specialist Hospital to sensitize people on suicide, what is suicide, what are the causes of suicide and how to deal with it. Ese gusi twararena ebisabyo gweita bomo ebo kwerusia byagendere bikonya boko babiko bucha sachinde sengencha abantu batamaiti bomanyi inkibabwenete gokora ekera baikeru nengaki na birengererie bingi kyatogota na depression is one of the major causes ekogera abantu berusia bomoyo sector ne kubwatirani gwa ne bikora ne bigabyo kwerusia magima anene abana be university
abo bono baba bakobori wakomenya obugima buli abaibori babo bakonyara. My name is Grace Adhiambo. I'm a student at Kisii University and a member of YLF. Today we were very honored to be summoned here at Oasis Health Center to learn about suicide and what we can do. As we all know, suicide is so prevalent in university and among university students. One of the things I've learned and my takeaway home is I should actually interact more with people, talk about my problems more, and live within my means, because as a university student, there's a lot of peer pressure, wanting to emulate what someone else is doing. My name is Waiganjo Chege, a student of law at Kisii University. Also part of Africa Youth Leadership Forum. It's a platform where we're trying to nurture a new breed of leaders, taking into account that good mental health is a very vital element of a leader. We saw it best to take part in this event and create awareness among the youths on the causes and the ways of prevention in instances of suicide. Niga bantu babori wewe sokyan na kuirege tambokero elio gutuguterare nganeje igaya bantabange kwerusia obomoyo. The World Suicide Prevention Awareness, which was to be marked today, and with this we have created a lot of awareness to the public, and we are urging the public wherever they are developing some suicidal thoughts, they come in plenty and we are ready to serve them. So we have promised to avail our resident psychologists and psychiatrists to be attending to them free for the whole of this month. For this year is changing the narrative about the suicide. We don't want kufika pale we are committing suicide, we are dying by suicide, no. We are trying to prevent it, take action sahi. Komenta najwe kubwatekana nogo konga kubugima ni gobiga bantu baboriwe gusanga emechandeli bagweterana nabamwabo unenchiraje moyo gokeania ebikoro nebiga. Ebirengereri n'obugima bwabera bokongu sana mnatoleka kiro muntu nabwate ebirengereri enche chibesa chigasi emechando namangano osibya abanyenda konyora tugotwara ayato ichiranete ekerego ikire engakyo kwe una bono watwarire ebirengereri ebinge watwarire challenges cha mangana aho goichira no time I think yogokora ko ranche tubasa gukira kiri. We are there, the counselors are there on board, tubate psychologists, our hospital Oasis Health Specialists, ne wate department ya mental health eye gokora bunya abo kurwali barwiro sipi not only depression yoka amaliego marwiro sipi yobongo kumuranje timokira mutubwate our health promoters bali bale sebinyoro reach out egento togotebe getangani ekere kwigure no bwato muchando tobasa gukira kiri kwana yiko ripoteria Ndizi TV kurunya gitari ya Oasis kutoka Meye County ya Kisii litira na nkoro kwa Dipon asanya Tumuriria on Ndizi TV tuabeire toko manyugwa amange anemono igoro yomochando bwabantu kwerusia obomoyo asisegeto enene aberege kurwegwanga tigabantu baligie obosemia kikwabiro konyora muchando nde bwensi okwerusia obomoyo taligento kiregitangani na tanga to kwa mumu nere bya by the way abantu bakwana kera bagwetera amakongo nere bya gwasanga no yomino na barago semi obasemi barabe bokogokonya kwende tokatebe mambia bono iganga okwerusia obomoyo talinye egwa kore michandeli ekuwa mente michande mingi asinkelia ekegera ngoyo mo abeka kwerusia obomoyo asinkeli bono onye ne chibesa chiabo tabona ligwa chande nkeli zaidi ekegera mbabone tande bali chibesa elinde babe bako koenia igonga kwerusia obomoyo talikoro koli chibu liya chinjira chugo chisonsora emichando na bange baberoso asumurubiri gwensaki mambia bono ndochenga Bismarck mukwa a protector senior delegate ya Korua Kisii Nubia niko ndani na my beloved wife Sharon, my son Eugene na my daddy ateka mpaka mwisho. Ndochenga Lydia Nyaboke Natasha Mcute pamoja Klaus Nyakez following team Insa Kimambia bono Jeria Kirubo teribu yo musacha kubise password kolende koye koraje nyole ngoya so matu ngoyo muri kiranda so wagare to musomi following up from macho mabacho Nyamira County Emboria Mosense ma tuned in from Mosense ma King Point. Good morning all Ndizi TV fans kwa kazi kwa bidii. Teresa Ombogo following from Riyadh City. Jeria Kirubo
Queen's Day from Manama Bahrain Kingdom all the way to my home Kisii County Kanyimbo Mwakiage na my sisters Evalina Rebecca and Gladys na Silva Nabasubati bonse batwale ali tuko ligi ya Sidi Nyax atebanga ku Ruangeri Township tunashukuru Mola. Kerondo chenga ajiria kirubaga tebanga terbiyo musacha ko visa password korende kera nyorekane nga omukungu tamaiti kutumika via enibo liroli nabo eranya alikane nga password ebe esiri. Kerondo chenga Lide Nyabuke Natasha tamkitu tuko pamoja ndo chenga Natasha Nsemeria ya tebanga good morning kuroka nyimbo nere toto la Kisii Nancy Ongiri ni kondani following. Aidu mwenga kurukisira ndam following imambi yabono. Ngetinga abuna babere bakolika ujumbe cyabo imambi yabone gakondo mwanchu muligerelia nigo trabe tokosoa asensemelia kabereye studio tobeto gosio mechiduka keigo tokoirana tobeto kumulikira magazeti litkolia rerekero ndabe ngumulikira egazeti ne ya Daily Nation. Anje buna botambe ngumulikira egazeti ya The Standard tobasa usuka tobasa konyegera. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Omwana wembe bakatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana Chiyekero Chomugusi. Nyangwezo ni ngenda dingo na koye ritime kora nyore ngabi orentera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire Kerari tukori Alamisi enseye monenusu ya Maragoba. Echinenchi ngekero Chomugusi tukuna gukwanira egentekenene no kuinyorania igwa aziteyo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya oika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe batwade chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni buneto buna okwerega obunobukano obukano bumbu agatumekire engagi kinyangi cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igule beni morogoba maokoro nsara maya batina baguboleva engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiego chigocha kila rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umurobelio yokwera Numwiroroye rituko ria Ijuma chisa isano nemo chia mugaso nasiko gichana omokunguzyo mazyo myaka yako manya barwero semo bwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barwero omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kogeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusinone muntu ndi bwensi nabako nonye muntu ndi bwensi nonya rero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto
kira rituko ria ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobo chenu bwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire buyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara bwo gutira turi kunyara gukora mirimo yabo na kiga kora togotena wabira umuchando gakarekera bwa gutire turi kunyara gukora mirimo iri kwango kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bo umwana bakomokorera karo moke na bibigo shape future yo mwana yo gujumuto okomenyo kuya kebo chenu ritukuri juma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuri juma 3 chinsa isano na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao Ndizi TV ubwenso bwumugusi nigo bono yakonikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Dizi TV obwensu vuomugusi Wuna butambe kuruwa muchubo songo edukane ye muyuka ekoni bintu byugutumika nyumba byukoni asiduka okwagachira ebyubulimi nibindi binge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono konya barinchira ya wholesale bune sukari omochere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni nibindi binge konya bari chichuma cyukwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro nebinde binge nigo bagukubugorya omusigo ekero kwagorire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda osiasure ensigweta usobatarire imeyo muchubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisii usuba kirisimi asikina mbechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Asomo Kenya Uhuru Superstores yonyolevi ne ano mwana w'icyanga cya mitumba kirajya abana amo n'abantabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank Mama Tefi ntubwate bintu mbali bya mitumba buna bono cyanga cyabana ntubwate ci household ntubwate ci wood ntubwate ci jacket ntubwate towels we have all types of products cia mitumba baka ntubwate bikoro tobone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeri munyara ko mogo cha Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntonetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere karo botokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyo mucyo musongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag maber
at a low price. Bada wewe, welcome. Uchakia guseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumwa Mama Tefi Mitumba Bells. Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. ayumuremyi giata kurwaro gonkorwa gusihi n'ikisemo kiyetanaine bono na nkakiende yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited n'ekinsagia kyaye bwenyorera mariogo yugusyalira ebimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement kyetugo ebichuchu byogotuga na yandamange naobare imiyumu cy'obusongo ansamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza Angena Market Plaza Orosagironde Nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo Orosagironde Nigorore nsemo ya Jogo Angene skuru yoburoso ya Jogo Primary Naboigo okoba kirisimi iliko manyamange Enokem Agrovet Limited growing healthier future one harvest at a time. Garnet Electronics niko bakoletere ehofa yiriguririo gusamura asabako koneri chiuva chifridge chitibika tibintu binde aseriguri lyensekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka nabo igo ni chire cyo gukorera ubonchiriria mbabwata chifridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amo ne chibirika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi basi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners nebintu binde byo gutumeka stima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igatie bintu binde ebinge boigo ntubuga tumurubyo oli papole pole asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asomurubyiga amajiko namarago kubwatiwa niko bagutuka emiyumo cyo Kisii asenyombe manyakante buna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iye nedukore igene ase bintu biri bigutumika estima aserigurire insekegima. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track
D1 ichuchire PSV Uburundi bw'ichi matatu cha 14 sita, D2 PSV Uburundi bw'ichi bus, CE heavy trucks, F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwete short courses cha BCD na B executive ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyose uratakase rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'ikigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics, basic first aid na yanda mange batalire imeyo gusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsagie chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse cy'amaiko iyo yacagetikwe na University ya Cambridge asere gwetanya chinse emiyemo na 50 amasomo ye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasi ye ucagerekirija year 1 wika year 4 asibabwate bintu byo gusomera bisaine unabono ki computer echo gikuru amasomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byo kwikaransa bisaine bya baroki waba year 2 wika year 4 mbabwate bintu byo kubyo muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asagaya asabana bakoragirira nabwo nabalimu umwana wosoma ase skuru ye natwarubuya wikwibwatanya ase chikosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chikosoli naboigo bosire byego byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kiriya drama na music kiriya debate club journalism scouts egatie binde nigo baguchaka kwarigania abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka asebara ya Kisumu Migori Junction hamwe n'inyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 72 cyanda eyemo 72 cyanda inye isaronemo wose inoti 72 ibere isaronesato isaronemo eyemo ibere isaronesato. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Wiyake gima mwanchi umurieli abegeta seni kia Ndizi TV tiankualigania sentunda ya kabere chinga kitoka nitago sanga imeyo morobeli bwinsa kia bono mambia sentunde yiga tukumulikira amagazeti ekerongo mulikire gazeti ni ya Daily Nation page entangane ekerondo che umulikibwe gazeti yo amulikirtengane emwa mugabo nganinge keirerete ababunge ba Raila gotaikirana egeikaro kia bene kikiabetege kurangelwa n'umurai bwense akero mulikibwe gazeti ya mulikete nga ritkoria Jumatatu nigo egatia babunge babweneta goikirana rinde kumulikira o chi project anene asensemeli yobwagachi wechinyumba asekulinde batabete bagoikirana page ya kane naboigo ya gatano ni mulikirtengane yo ase oboime ase page entangani ne mulikirete okorobekana
kwa borokigwa be University ya Moi anena borokigwa ba medicine ase baganirie serikali ye county ya Uasin Gishu koligereria na kumulikira asobo ime engane rengete New University Funding Model ase korende nigo yaberega kwenikiwa nga gwetania chi university emerongo 35 che serikali nigo bokoreri bwabire bugotenena ase ensemeri yababwatani kurwase chi university icho batabete bagoikera okoigwana tushikumulikire ngane yo asobo imebaga sepeje ntangani nemurikerete ngaki abanyanyimbo babere bagotuguterare engana bunanigo babete bagoita ababwatani batatu bakageire koba ebibago peji ya gatatu ni mulikirete ngani ya sobi mbaga se peji ntangani ne mulikirete ngakibono ekigambero kinene kyabire kewuotenenia okwena no wa JKI ochia ase ensemeria adan ase egeka kemiaka emerongo itatoboiga sepeji ntangani ne mulikirete ngakibona sensemo yechiskuru akibo tutukana bagendete kwene kiwa sigati chiskuru chabire chigo siekwa na borokewa gotomwanka akobwate kananga nume basukano yemurere yegendete kwene kiwa nabayigo chinga ki aboroke bagendete kweroberia asogo chwikaransira amatemu amanene ayo amana mangu mwanchu muligereria ndochikoya mulikera asoboime elinde tobe tukwimanya amange togoso asemese mugwika asigaziti ya The Standard ingana emulekeire anamono kubwatekananga nemichando enda tukuyugwata serikali kubwatekananga nelichiko liria lichibesa elibyabere ligwetera ebitango ebinene anse eke gambero anse kulizeti ya The Standard page bintangani nige mulekerete anamono igoro naborochenga omubuko bwechibesa obekiro asegazeti yo ase bono kubwatekananga nigo ekina kebekire asikigambero gigotenenia finance bill yo mwaka w'ikirubere n'emerongo ebere na isato nigo umwaka w'ikirubere n'emerongo ebere na isato serikali ya Kenya Kwanza yawatekerenga yosangira kibasa cyekerenga bilioni 2.5 nemo ase korende kigambero bono niyo ni ngane bikira sikigambero iga onye serikali kera jodi ni wote bagi usanga kibese cyo nigo barachikwira nerera gutumika kibesa cye kiriya cyo mwaka w'isirubere n'emerongo ebere na ibere 2022 act ingana erabe egeko beke serikali ya Kenya Kwanza ase arako ngwane mono ase okuligia kibesa tusikirizo kase page ya kabiri gazeti ya The Standard ni emulikirete anamono igoro ye kiombekelia ya Kenya Ports Authority anemono ikienda takomurekerwa anemono kubwatekananga nikibesa chekerengo ge bilioni monuguta inye sabanda takomurekero kubwatekananga nakibese cyabete kigotumekwa kubwatekananga nobo tutukanu ensemo yendeni gekigambero ekenene kiabere kigotenenia ingana egendrete mono asoko nigo soka besigwa wege tigirige chindege ya JKI ego chase kampuni ya Adani Group Limited ingana ya beide gekwamererwa asegeka egetambe ase serikali ya lige chikwena egetie kugechindege guchia ase kampuni ya ba India ya Adani naboigo nigo ensemo yende gazeti ya The Standard emolikeretenga nigo kubwatekananga nomugiro olia waborokia kwera uli waborokia bechiskuru secondary bono niga borokia bali bechiskuru chiria chichi university babere bakuralinga ensemo yabo nigo barabagotwara omugiro ase amatuko ale bwangoiga epeji ya gatatu gazeti ya The Standard yokonera anemono umusacha ulirengo mukayurwa munene ase amakweli yo mumnyoki ya ta Cheptegei asa Marieta Dixon Ndiema nigo abete gago siria obogema bwaye asa abete inkubwate kananga nigo abete gako bekwa asenye gitalerenge agenda takonyora okobweni gwakubwatikananga nigabeta konyora obohungu anamono ase
ase okojia nabo igo nigo boningane yabere gutiga banje ababere ko baba gusira magimabo ase nchira ere etari endonge tusikiro kase page ya kane gazeti ya The Standard ni muri kretenga nigo omoseme monene bwa serikali ni kigambiro bose na ensemelia igosangere kibesa na wikiganje ge serikali yabere gikorwa amasabo ase ikigambiro ko bali bagalia bene gosangereria kibesa bose gosangereria ibango elia yomo wetera asumo swada bwo kirubere merongo ebere na isato ase babedukirana ase kigambiro kenene na korwa amasabo abo Professor Gidu Muiganera okobanga ngago tenenera omosemi munene wa serikali nabo igo ensemelia ye ego sangere bose ensemelia kiganja ge serikali ase babere bose watebanga onyembari go chikonyora libagalia bene ni josange chibese ni go serikali la chikonyora libagalia bochinga kichingongu ase okwena na obokoreri asaba Kenya epeje ya 5 igazeti ya The Standard ni emurekerete anemono Yoreme chando yabire kumonyora umurai wense Dr. William Ruto kubatakananga namangana alingete chibesa nonyanga kabwato manyi bwamangana kisiasa niganda takonyora chingongu ase gusangereria chibesa kubatakananga nebina bebere kowekwa nabo yokorobekana weke golikeria kyabasaye beke goli kya Gen Z Tosikosika sepeji ya Isano Nemo egazeti ya The Standard ni yemurekerete anemono igoro yenjera obokorero bw'umurai bwense Dr. William Ruto bwendete kumurekerwa kubatakananga n'umurobeli oli abete katebanga no bottom up economic plan kubatakananga n'umurobeli oli yebono nigo umuriki gazeti yaendete kumurikira obokorero bwae bose nga obeire gago ikerania anemono obokoreri ase abamenyi bi county bose bense eito ya Kenya kubatakananga nigo kole no nyanga obeteka kurwa eiranga nabega okay ya digolire ndagira ase digolire ebintu nigegati ebintu bya bero kyakolende binde bitigerete koba igoro epeji ya Isano bose ya 5 kabere ni yokwanira anemono igoro yokunsana ko yandrete igati yababunge anemono igati yababunge bali ansensemo area ya ODM na boigo bali ansensemo area ya UDA igati anemono ime yomochi oria o Nairobi yengo batakananga ningusano endrete ase ensemo ejo epeji ya 5 watu ningere kumurikira anemono igoro yengusana gendrete anemono asabare igati abare bende koligia libagalia bene liwochukwira libagalia Dr. libagalia Raila Odinga anemono chekera bakwamerelia ekirokelia kibunyara obonya kiroko worogongo rwa Afrika igati abarai ase ODM yenda bande kurwanira libagalia ase bande kuyakira ekoko epeji ya kianda gazeti ya The Standard nigemurekerete anemono engusanano nukubagikana kwa bero kwanekigwa ase orogongo rwa Mount Kenya asigati abarai kurwa orogongo rwa Mount Kenya babeire bakomwa okoboko kithure kindiki kuno yorachikoba umukwani obo anemono ase okonekinga ngumuigerare umurai wense Dr. William Ruto Mwanzo murele Ndizi TV page ya kianda na mocho ikira mwele kumurikira amagazeti mambia bono kulinde usigazeti ya The Standard kulinde go manya mange na boku gazeti ya mwajite Mwancho murele ya tiangu aligani wikase gazeti ya Daily Nation page ne ya kabere nasomo likiwe gazeti ya murikirete ngana kibono ekigambiro kyabeire kegotenenia proposal nga ensemeri ya JKA ebe gekoba list gocha asensemeri ya adani aseyeka kemyaka emerongo 3 Skabosyo ikase page ne ya 3 ne murikirete nakibono abanyanyimbo babire bagwesoke bene nabo igo gutuguterare engana
yogoita ababwatani gusaba kagirwa bebibago batatu abo barenge asensemo igari chingake umulisi yakora sensemeri ya Murang'a South John Kanda betega kwanike ngam tarabaga kumanya engane iyo nabo gatarabaga kwa robot ronde rwansi korwa asensemeri gosekorwa senseme ibwatikanate nengane iyo yabo bisabo Skabasi wikase page ne ya kane ne murikerete nga kensemeri y'ababunge kurwa sensemo ya ODM batabete bagwikirana asege ikaro ikiabetege kwariganwa no murai winse asenyombene iyo borai niko ege karikyo kyarengerete ko murikira chi project anene asogo kora etare yabo ya bene asomucho Nairobi elinde ko murikira naki obwaga kibwe kinyomba kingia nabo igocheri wurirense chabere chigwikiraniwa asepeji ya gatano ne murikerete ngakibona se county ya Nyamira muswada buku mwaka isiko mugabana bwe county yo obeire bokobekwa bosi webunge ye county ya Nyamira oyoli gose omo MC korwa sekiama kerigia waipa Evans Juma Matundra nigabete gakobeko muswada yo ase aganire aba MC waka ekura na kuyoetia linda kwanekia nga Amos Nyaribo ngo bare gakorwa abise akubatikana na mamocho mubwatirentenene ase obutumeki obube bwa abisi negati iya yande amange akolende ege ikaro nigo kyabeteke goskigwa bosio no monogeri we county yo enokokero ase kolende barabe bagwikaransari tukoria Jumanne ase okumurikera engane yo ase oboime Oskabosego ikase page ane ya gatana narimo ni muriketa mangana alingete siasa anene korwa sorgo ngororwa Mount Kenya asendo cyo muri kiwe gazeti ya murikete siasa kindindi kiganita kwaniki wakati ensemeri ya Gashagwa na boigo kindiki season 2 ase okwerobelia bose wobochole kero muri kiwe gazeti ya murikete ngam chinga kibali koligia running mate asobo choli wo mwaka wikiri bubere 2022 nigo babete bakomochora Gashagwa asebetege kwani kibwanga nabwate umunguso asensemeli ya Mount Kenya asikolende nonye nabange nigo baganitie kizure kindiki oyo bwate umunguso kurwa sensemeli ya East Mount Kenya agwasoa asekeminanekyo asikolende tebachikoba abakonyara nonyana bo nigo yabirige kwanikiwa nga ansemeri ya Gashagwa oyo bwatumu musokorwa sensemeri ya West nigo agendete koira emeri hanene kwanekia nga agendete kuba nga kuba igokorobelia orogongorolia rwa Mount Kenya Oskabose wikase page ane ya gatano na kabere ne murikirete ekiama keligia ODM ningora chikobaga kuira oborai asekia mekyo chinga ke ensemeri ya Raila Odinga rabega kuirusia naboigo kwene kyanga ngoswale aseke minano yokoranero bonyakirgo asechinse chobo mwa Afrika Mugavana Anyang' Nyong'o, James Orengo, Gladys Wanga, no Mugavana Paul Simbarati, naboigo mo Senator Edwin Sifuna, ngati ya bali babiri bagwesoke naboigo korokia eganga yabo yogo chigotenenera gose yogo chikora ekyama gya ODM. Ase page ya gatano na gatatu nemurikerete ngakibono ensemeli yoboteneneri asensemo yechi university anene ababwatani korwa ase ekyombe gia yusa na kibono babire bagwesoke naboigo gochikoenana amatuko atano na abere yogo chaka omugiro anene chiga kibagendete kwe murunganiria obokoleri obobe asensemo yechi university niko baganirie enseme yogo twara okoigwana anene ase ogoikernia amagani yabo asensemeri ya CBA 2021-2025 naboigo kwenekia nga ngomentero wabale engelia yabo yoniko barachikoba bago chaka omugiro bobene anena sobo koledia sechi university borabe bogotenena umanchi murigeria abo nonda ikire omoelio
bukumulikira igazeti ya Daily Nation gutaka kwimanya mange nabo kwigurira igazeti iyo nabo igo gwesomya asomwe nabo igo mwanchumure nezirato manyanga buna botambe ni goto segetanga naye obe kukwigurira igazeti elia bwanje terinde obe go gwesemia asintira ere eyo gwagale kone kumanywa mugeni ichobero kirana ase studio Julius Miyogo turato kusanga nere anemono igoro yamangana alengete obolindi bwabana ase chiskuru chiria chobo raro nigaro mworo kia university elia ya Kisi nabe kirana ase studio na kusanga nintwe aso gwagale ase gato basa uskato basa konyegera